Aña pasá Cocu Brigita a bore fiesta e aña aki ta e bek so fiesta sigui aki. 2017 bo ta e bek. Korekto. Un bon un bon bon tardi anto, bon tardi na tur oyente mas ku klaru, televidente. Si, aña pasá nos a bore fiesta, e aña aki nos ta den e fiesta. Bo partisipashon e aña aki, ki ta e agrupashon musikal, ken ta bo kompositor, areglista? O aña aki mi ta bai ku G-Spot, mas ku klaru Ike a suru mi komo kompositor, anto mi komposishon yama Den Nami Ke Ta. Kiko e tumba aki ta bai splika nos? Kiko ta e mensahe dje tumba? E tumba ta bai hopi kòrtiku, so bo mester e oreanan. E oreanan ta bria. Sí, sí. Djaweps no yega ainda. No, no, bo komprendé? Anto, sí, e tumba ta bai over di un rei biba na Spaña. E rei aki el a bin ku vakashon na Kòrsou. Anto el a kansa di ta hopi protehá na Spaña. Anto e ke ta libre, e ke ta su mes. Anto ora el a bini pa kolmo ku vakansi akinan na Kòrsou, el a mira ku e ambiente di karnaval ta, e di no, mi ta kita tur rikesa, mi ta laga tur rikesa pa Rumbana, akinan mi ke ta. Tremendo Cuicuy. Danki, danki. Bo.